Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче Ҫӗнӗ ҫулхи премьера пулчӗ. «Волшебник изумрудного города» спектакле Питӗрти режиссер Степан Пектеев сцена ҫине кӑларчӗ. Вӑл шкул ачисен хӗллехи каникулӗ вӗҫленичченех пырӗ. «Волшебник изумрудного города» повеҫе Александр Волков 1939 ҫулта Америка писателӗн Лаймен Фрэнк Бауман юмахне тӗпе хурса ҫырнӑ. Тӗп сӑнар Элли. Вӑл асамлӑ ҫӗршыва ҫил-тӑвӑл вӑхӑтӗнче лекет. Киле таврӑнас тесен унӑн Гудвин патне ҫитмелле. Ку произведени хӑюлӑх, туслӑх пирки. Паллах, юмаха паянхи кун сӗмӗ кӗртнӗ. Пирӗн спектакль концерта ҫывӑх. Ӑна сывлӑшран, ҫутӑран тата юрӑ-кӗвӗрен пухса хатӗрленӗ, тет Степан Пыктеев режиссер. Ку юмахра ырӑпа усал кӗрешеҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ асамлӑхсем ҫын ӑс-тӑнӗпе тупӑшаҫҫӗ. Куракана мӗн пулса иртнине туйса илме ҫӑмӑлрах пултӑр тесе спектакльте ятарлӑ эффектсемпе усӑ кураҫҫӗ. Засыпаю, засыпаю. Ҫӗнӗ спектакль ачасем валли Ҫӗнӗ ҫул парни пулчӗ. Премьера питӗ ӑнӑҫлӑ иртрӗ. Пӗчӗк куракансем валли савӑнӑҫлӑ программа та хатӗрленӗ. Ку уява театр хӑй пуҫарнӑ. Сцена ӑстисем ӑна тӑххӑрмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Кашни ҫулах пине яхӑн ача уява пуҫтарӑнать. Вӗсен йышӗнче вӗренӳре палӑрнисем, олимпиада ҫӗнтерӳҫисем, вырсарни шкулӗсенче вӗренекенсем. Православи чӑн тӗнне тытса тӑракан шкул ачисен класӗсен Паянхи кун хӑйсен ашшӗ-амӑшӗсемпе, вӗрентекен учительсемпе ҫак культура ҫуртне килсе пурте пӗрле савӑнаҫҫӗ. Ҫулталӑк тӑршшӗпе вӗсем тӑрӑшнӑ, нумай вӗреннӗ, лайӑх вӗренеҫҫӗ пурте вӗсем тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑн-тӗн православи класӗсем ӗнтӗ математика русский кӑна вӗренмеҫҫӗ, сӑрлама та вӗренеҫҫӗ, юрлама, ташлама вӗренеҫҫӗ. Физкультура урокӗсемпе вара пилӗк паллӑсемпе вӗренеҫҫӗ. Лайӑх вӗреннине кура, тӑрӑшнине кура вӗсем валли паян ҫавӑн пек питӗ пысӑк уяв туса паратпӑр. Ташӑ уявӗнче Том кушакпа Джерри шӑши аниматорсем пулчӗҫ. Паллах, Хӗл Мучипе Юрпике те хутшӑнчӗҫ. Ачасем чунтан савӑнчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.